Assalamualaikum teman-teman semua nah, selamat malam ya selamat beraktivitas pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi tutorial ya nah, di sini menjawab pertanyaan teman-teman yang ada di YouTube ya di komentar YouTube banyak pertanyaan yang masuk bagaimana cara menghubung customer service di TikTok ya khususnya untuk penjual ya seller center tiktok ya oke teman-teman sebelum video saya lanjut jangan lupa ya untuk subscribe nya ya agar saya bisa bersemangat ya untuk membuat video-video tutorial untuk teman-teman semua oke teman-teman langsung saja kita mulai videonya pertama-tama langsung saja kita klik seller center tiktok ya nah, seller strip kita buka di sini kita klik Oke okay, teman-teman, kita sudah dibawa ke beranda seller center TikTok ya, untuk penjual ya. Langsung saja ya teman-teman. Nah, jika kita ada masalah ya terhadap penjualan kita di TikTok yang misal dana belum cair ataupun pengiriman gagal dan sebagainya itu kita bisa menghubungi customer service TikTok melalui pusat bantuan ya di menu pusat bantuan yang ada dalam seller center TikTok ya nah, pusat bantuannya itu ada di mana pusat bantuannya itu ada di menu sebelah kiri di pojok bawah ya di sini sebelah kiri pojok bagian bawah ya ini ada menu pusat bantuan dengan simbol Tanda tanya ini ya. Ini langsung saja kita klik pusat bantuannya. Nah klik. Nah menunggu loading. Nah di sini saya ada beberapa pertanyaan ya. Ada dua pertanyaan ya. Ini pertanyaan pertanyaan saya yang berhubungan dengan penjualan saya di TikTok Shop ya. Nah ini sudah terselesaikan semua dua pertanyaan ini. Nah untuk membuat pertanyaan baru itu kita klik menu buat tiket baru ya di pojok atas ini ada menu pojok atas sebelah kanannya ada menu buat tiket baru ya teman-teman. Nah, ini langsung aja kita klik. Nah, seperti ini. Nah, kita di sini disuruh mengisi ya. Mengisi apa masalah kita yang kita alami di TikTok. Nah, seperti ini. Kita klik topiknya saja ya. Nah, misal kita berhubungan dengan keluhan ya, keluhan dan perselisihan seperti ini atau kesehatan toko atau afiliasi. Nah, misal kita pilih afiliasi. Nah. Nah, kita pilih data afiliasi, misal ya. Atau kreator, kita klik kreator. Misal pilih subjek Nah, tidak dapat menemukan menghubungi kreator, misal seperti itu. Nah kita ajukan pertanyaan, misal saya ingin menanyakan apabila, apabila kita lepaskan apakah Mas apakah akun kita masih tetap bisa jadi akun apiator. Nah, misalkan pertanyaan saya seperti ini. Misal ada bukti atau screenshot atau foto untuk dukungan masalah kita, kita bisa unggah di menu unggah ini ya, teman-teman. Unggah ini ada simbolnya tanda plus ini ya. Jika tidak ada pendukung, hanya pertanyaan biasa, langsung saja kita klik simpan ya teman-teman. Kemudian kita klik menu lanjutkan. Nah, seperti ini. Tiketnya sudah terkirim. Nah, dan ini dengan status terbuka ya, menunggu jawaban dari customer service TikTok Shop. Nah, cukup mudah ya teman-teman ya. Nah, semoga dengan adanya video ini bisa membantu teman-teman yang ingin jualan di TikTok Shop ya, teman-teman yang masih pemula seperti saya ya. Bisa mengikuti panduan ini. Oke, teman-teman, cukup sekian ya video tutorial dari saya. Jangan lupa sekali lagi minta bantuannya untuk subscribe dan nah, jika video ini bermanfaat untuk teman-teman semua, jangan lupa untuk dibagikan ya, teman-teman. Atau jika ada pertanyaan-pertanyaan, bisa saja langsung tanya di kolom komentar ya teman-teman jika saya bisa jawab akan langsung saya jawab jika tidak bisa menjawab akan saya ajukan pertanyaan ke customer service tiktok shop ya teman-teman oke cukup sekian selamat malam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh